Oras shalom dihita saluhutna. Hatani debata dihita di bagasan sadarion Sabtu 10 Februari 2024. Imanatar surat di Pesalmen 33 ayat 20 sada. Namadok. Ay mangasahon iba na marlas ni roha dohami. Marhaposan tu guarna na badiay do hami. Ido sahatna. Sada sian rumang ni hapor siaon manang ibadah ima hamoliate hondohot puji-pujian na niojar sian hapor siaon. Akahalak naong makilalahon majalo pasu-pasu siat debata naing matarojar pasahaton hamoliateon. Siala asi dohot holong ni roha ni debata di ngoluna. Buku Pesalmenon manugihok kita asa taedehon edde ne baru tu Jahoba. Buasa rikot hita mamuji debata ay manatap-natap do iba na sian ojahan ni habang sana depak sude pangisi ni tanoon. Nabuhi do hita disadatikki macelas rohata tu halak na mangurupi hita ima mangurupi hagaleotta gabetadok hata mauliate tu ibana. Alai dang dos hata mauliate na tapasahat tu dongatta dohot tu debata. Molotadok pe mauliate tu halak na mangurupi hita dang ala ibana haroroan ni pasu-pasu. Debatado silehon pasu-pasu. Holan parhitead do ibana disi. Molojol mado na mangigil hamoloton sedonganna dang napulid dope haporsiaonna. Turpuk jamita dihita sadarion paingotok kita asa tapasahat ma hamoliateo dohot las ni rohatta ala debatado mual ni pasu-pasu. Sude na adong di portibion marharoroan sian ibana do. Holan na mangula do hita jolma alai anggo na jumadihon parbue di debatadoi. Ipe oldosi pata dang taida dope parbue ni pasu-pasu na siat debata. Buhado sikap ni naporsea alus na toktong mahamu marlas ni roha. Unang masadi hamu martangiang. Madok mauliate mahamu siala saluhutna. Ay ido di pangido debata sian hita marhite-hita Kristus Yesus. Song natarsurat di sada Tesalonik 5 ayat 10 sangatu 10. Atau dinaotik mananggodang. Toktong mahita makamuliatehon tuadopan ni debata. Asa unang gabigicang rohatta. Amen. Ale amang, nung nga dilehon ko pangurupyon mutu aho di bagasan na semingguan. Nuwain pe di ari pangujung ni mingguan na mangido maahon nuwain.
parrohai masa luhut ata duhut pabahenakku. Asa habadiaw muma na mangulos itot ikku. Di bagasan asi duhut kolong ni Roham. Molo tarpadu paahu mangulahon ulaon. Jari-jarin ma na mangajari tangakku. Toktong matodim majagay roha do pikirakku na mangalapo sa ahu. Asa tarpapu mo ahu parbuwe nau kuula bahen peleakku duadupanmu. Sayang kiat maboy husal puhon ari-arion di bagasan ulaon na denggan. Ay toktong hupay maima parsauran rabdohot po ay holan hosat diri na hupuji. Ay nunga huhilala asin ni Roham naong pinasahatmu di bagasan anakmu ima Kristus Yesus Raja. Amen. Terima kasih telah menyaksikan acara ini. Mari dukung acara ini melalui doa dan partisipasi kita untuk mensubscribe. Tekan juga tombol lonceng untuk memberitahu bahwa Anda mendapatkan acara yang terbaru. Tuhan memberkati.